Bajong Kro arong along Integrated Child Development Services, ICDS scheme pen contractor Sikari Terang pen kekim pon ahem ingnam pachemandet. Khakrajan naka checking gate along puthot ke-ongdung drugs kenep ponlong. Lahorijan Sunday Market, Karbi Anglong Autonomous Council mini entry tax gate atum tangka kele kerungdun. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Bajong Kro arong along Integrated Child Development Services, ICDS scheme pen kekim pon ahem contractor Sikari Terang non puanta patang ponpedet ajok habit ingnam rikang pachemandet. Lake isi Integrated Child Development Services, ICDS scheme ke ningkan 2 pen chenglok ningkan 4 an arta osomar atum aphan sorkar pen panong pisi arong tin ta ICDS scheme ke palelo. Lason thakthaksi Bajong Kro arong arat atum aphan panong piponsi thek muchot re muchot pu EM Richard Tokbi ta matha ponsi contractor Sikari Terang aphan pek ponlo. Klem ponlo sitame Sikari Terang abang kachomatha pon non puanta patang ponpedetlo. Pining aningkan 6 anta dop thupo pusi Bajong Kro arat atum pen ningje pon rinti. Lasi ladak Bajong Kro ke Golaghat District border pinak apot ICDS ahem kekim ta border along amatsi kekim ponlo. Lapen aphrang ta birta chatai along paklang ponlo sitame contractor Sikari Terang initiative en amatsi en-e, lasi laso contractor aphan EM Richard Tokbi langding puma. Lapen Sikari Terang ke ingtang uihoi puta Bajong Kro arat atum pen ningje pon. Lapen local MAC anparta Education EM Richard Tokbi ke development penang an vanpilo sitame contractor atumsi keklem pon patangte lap titi puta havar arat atum pen ningje pon rinti. Lasi prapjin pen Bajong Kro arong along ICDS ahem kekim pon tangte pulote ansose si birta chatai along klang pon alang pusi havar arat atum pen pherangke atum aphan nangchiningridun rinti. এইটো মাটিটো মোৰে হয়, ঘৰটো ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে বনাম বুলিহে ল'লে, লৈ পেলাই আধৰুৱাকৈ বনাই কিনে আজিলৈকে মানুহবিলাক খবৰো নাই। আজি ক'ব কাঠ আনিম, কালি ক'ব কি কৰিম, পইচাই খালে নি কিয়েই নাই। মোৰতো পটা মাটি হয়, এইটো পটা মাটিতে মই ঘৰটো বনাবলৈ দিছে। হ'লেও নিজৰ স্কুল বুলিয়ে দি দিছে। না, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাতি নাতিনী খেলিব বুলি কিনে দিলে। আজিলৈকে এইটো 5-6 বছৰটো পাৰেই হ'ল নেকি, পাৰেই হৈ গ'ল, আজিলৈকেতো খবৰেই নাই। Lake ha Rangsali Sikari Terang ta ho, dak nangkim ke. Amat patangte jo non puta ingram thulo. Nangtum pilo kipu dam Sikari Terang aphan? Pu dam mane alangliphan chiningrilo, mane netum ke laso school hem patang pino, dak ke jo Plain District border si bang isi sorkar dong ke school hem nangpilo. Anke nelitum aphan ke jo la nangpatang pipedetlo, la-an avelo neli puji ke, nangpatang asonte alangliphan choro lo he. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thelang arni niphai 17 arni Borpathar Police Station angkang Santipur adunghet National Highway 39 atovarpi Khakrajan Police Naka checking gate along anerlo porphai 3 apor malom arnivang ason thakthak keton kelang lapen kiri kakuruk asai kedeng ponbom ahut ihum Dimapur anatthu pen kevangbom ihum Grand i10 a-car bearing registration number AS09D1487 aphan khangdunsi kakurukdunlo. Lasonsi Khakrajan Naka checking gate along kiri kakuruk ponbom ahut ihum a-car along pen sabun ahom pen keborvet hom 30 drugs nepdun longcheklo. Lapen bangso a-drugs heroin pusi pangthek ponlo lapen kenep ponlong drugs pangrumpet pen gram 548 tokbor 93 an do pusi birta ripdunlong. Lapen labangso drugs international market mate Somindar ahithi along ador kuti 5 an doji. Birta ketok apor ahut anke labangso drugs konat pensi kevanlone lapen konat ansi keponjine angton pen chiniponpelang. Sita labangso along banghini atum aphan police nep ingnang ponlo. Kachingnangchek atum amen Ashok Moran, arta 33 lapen Abhimani Moran, arta 26 pusi pangthek ponlo. Non amat kedo-an asai anta Borpathar police atum pensi cheparideng ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council thihek pen KAAC atum kebipon Nagaland pen Karbi Anglong ahoi adung Karbi Anglong Autonomous Council Mini Entry Tax Gate Lahorijan pen Lahorijan Sunday Market atum tangka kele si kerungdun pusi alam keklangpon pado. Lasonsi birta kelongpon atengke pining Jangmi achiklo 2024 pen moning Jangmi achiklo 2025 ningkan isi aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum tender piponsi Lahorijan along Ramesh Singnar lapen Lahorijan Sunday Market abang William Rongpi atum aphan hodaiponsi alanglitum tangka kerung tame chengponlo. Non alam keklangpon ke list amen ke Karbi saide sita financer abang ke kecheso atum saide laso ajok tangka kerung sitame kecheso atum saide ajok tongsekot pen tangka kapalong unji pu kemathapon ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen keparungtoi Tata D, Mahindra Pickup, Tata Magic haihui along pen sikap 50 adim, sikap 150 pen 200 ansi kerungpon pusi alam keklang. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum labangso alam aputhak adim chihumriponra chelangdun asonte mesenji pusi chethan prai. Kali pulote non kecharibom BJP sorkar atum kachipu corruption free pu alam pen chetontedetlo. Lake langdam pulote extortion asonsi nangchemandetlo ason pusi pachinipon. কি কাৰ্বি আংলং গেট? কি গেটৰ নাম কি? গেটৰ নামটো নাজানো, গেটৰ নাম। সিহঁতে জানিব এতিয়া। খালি শ্লিপ দিছে, 50 টকা, ৰিটাৰ্ণটো 50 টকা লয় খালি গাড়ী। যাওঁতে বোলে আকৌ টোল টেক্স আছে বোলে, এইটো টোল গেট বোলে এইটো। Toll gate? 300 টকা লাগে। 300 টকা লাগে। আৰু তোমাৰ নিদিওঁতে, নিদিওঁতে তুমি এতিয়া কৈ আছে, এইটো নহ'ব, গাড়ী ৰাখি দিম কৈ আছে। তোমাক ভাবুকি দিছে নেকি মাৰিম বুলি? ভাবুকি মানে মাৰিম বুলি যেনেকুৱা মোচন লৈ আছে, মাৰিবই সিহঁতে। কেইজন আছিলে সিহঁতে, তেওঁলোকে? তাতে চাৰিজন আছে। তুমি ভাবা নেকি গুণ্ডা টেক্স লৈছে বুলি? গুণ্ডা টেক্স লৈছে বুলি ভাবি আছোঁ মই। হা? গুণ্ডা টেক্স লৈছে। তোমাক কেনেকুৱা আক্ৰমণ কৰিছিলে? আক্ৰমণটো গাড়ী ৰখাই দিছে, গাড়ী কৈছে ৰিটাৰ্ণত যোৱাতে পইচা দিয়া নাই আমাক, গাড়ী ৰখাইছিলোঁ বুলি ৰখা নাই। ডাবল ফাইন লাগে বোলে, আৰু বেছি কৰিলে বোলে ফাইন ল'ব বোলে, ডাবল ফাইন। কিমান দেৰিৰ পৰা ৰখাই আছে? হ'লে, এতিয়া 15-20 মিনিট হৈ গ'ল। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malom jasemet Karbi Anglong havar along penang an thek reset arat atum airplane, solar project, compensation atangka kachepalongdunji aphan pura sai keklem mate Mondal SK atum pen kachingki kachethan amek ano jangthek vangve asonsi theklong. Lasonsi Karbi Anglong District along airplane, solar project kebiji pu amen pen penang an kethek kere arat atum compensation atangka kachepalongdunji aphan pura sai keklem mate Mondal SK atum pen kachingki kachethan amek ano jangthekthe asonsi theklong. Lasonthotsi Hidipi Kania Hanse arong arai ex UPDS Welfare Society atum chiri 200 alongle along rubber pen chenglok kaprek kaprek asai tikibomlo. Bonta solar project amen pen compensation atangka kachepalongji pura Hidipi Kania Hanse arong arat atum joijoi pen nangcheraipi bor-idet. Lasi Hidipi Kania Hanse arong asar lapen rong arat atum ta lason kematha chokche lapen Revenue Circle mate Mondal SK atum ta lason asai langno along kacherapdun ingtonvek nangpo. Lapen nelitum aphan nangchingki ketik ke chiri 200 alongle ke jokta papholongle puta ex UPDS Welfare Society abidisar Abhijit Hanse, Mindar Phangcho, Maiphu Rupsing Tokbi lapen rapchunbang Tom Bey atum sodak pen pherangke amei along thanpon. Nelitum alongle ex UPDS Welfare pen chiri 200 alongle nelitum alongle dolo. Halabangso alongle abangke kedamtang nelitum six fair dobom ahut 2004-5 aningkan pensi nelitum halabangso Kania Hanse arong along nelitum asong ahin pen, nelitum a UPDS asong ahin pen longle hangdunlo, hang pen kangbura pen chingki chethan pen alongle longlo. Lapen halaso ahut nelitum penang asai nelitum chotikilo ladak. Rubber tame cho-elo, lapen longle pharche tame cho-elo, lapen lason athaksi non kapejutsi abangke Chetrunola si nelitum cho-elo. Lapen haladak laso longle phelang chiri 200 along, labangso longle along abangke haladak kepan ahut pen chenglok, haladak a-rubber ke-e pen chenglok, kadokave asai amukha ta alanglitum haladak arong arat aphansi nelitum hajira choponsi kam paklem do. Lasonsi dambom vangbom, dambom vangbom pen pining ningkan 2024 aningkan angle ahut abangke la non kedamtang Vosik achiklo lo. Labangso achiklo along abangke abirta longlo, non abangke labangso solar project amen pen, Karbi Anglong along solar project nangkebiji pu amen pen, halabangso along alongle along abangke, nelitum alongle abangke, non abangke Men Hanse rong asor abang nelitum aphan nangpek thekthe pusi nelitum aphan nangkipu. Kania Hanse. Lasi, Kania Hanse rong abang. Lasi labangso aputhak abangke nelitum ex UPDS Welfare Society ahin pen ke nangpek thekthe pu abangke nelitum kroi thekthe. Lasi alanglitum labangso asai abang ingtonte, la chiri 200 along abang kam keklem abang alanglitum ingtonte pulote, kevangjilang arni abangke nelitum song ahin pen abangke komatsi kechokche ma labangso abangphu aphan ke nelitum song ahin pen ri tarlip pon nangkokpo, lapen kachingki kachethan abangke sodak angdengsi chingki chethan nangkokpo. Lasi hala angdeng nelitum kedamdedetji aphansi nelitum aning hang, chingki chethan mesen nang ingsamjin pen, ilitum methang khei hian lapen rongber rongthak angse apot ilitum chingki chethan pemelo nang ingsamjin pen pichun nangpo. Lapen jasemet pet kachoningri kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai alangliphan nelitum song ahin pen choningri padi krimlo. Alangli abang labangso alongle aputhak nelitum aphan nang discuss pipe me nangji, lapen nelitum aphan nangchingvai pipe me nangji pusi ne pini nelitum labangso ex UPDS Welfare Society ahin pen alangliphan choningri. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live. Kedamtang Theman arni anerlo porphai 1 apor malom Khatkhati Police Station angkang Lahorijan along pen inut sarpimar arideng pen gram 206 tokbor 88 drugs kenepon abirta ripdunlong. Birta kelongdun atengke police atum joijoi pen birta longsi kiri kakuruk asai dengponlo. Laso ahut Lahorijan Hanuman Mandir adung along ihum hotel Jadap along kakuruk ahut inut sarpimar abang along pen hom 12 sabun ahom longponlo. Kelongpon sabun ahom heroin drugs pusi pangthekponlo lapen kadokave gram 206 tokbor 88 an do. Lapen laso along kacherapdun inut Florida Khatun arta ningkan 34 ahem Bokajan Police Station angkang Dumukhia Ward number 6 along kedo abangpi pusi pangthekpon. Sumindar ahithi along ador lakh 20 an ador doji puta police atum pen pachinipon. Non Khatkhati Police Station along BNSS lapen NDPS aron ateng pen sai do-an klemponsi lamhoi pabonponsi sai dengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dumi thakme, kardom.